Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Yang ulun muliakan ibu-ibu, alhamdulillah. Marilah kita panjatkan rasa puja dan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena dengan rahmat, nikmat, dan taufik hidayahnya jualah kita dapat berkumpul di tempat ini dalam guna yaitu memperdengari hikayat wali-wali Allah. Mudah-mudahan kita berkumpul di tempat ini dicatat oleh Allah sebagai amal yang ikhlas di sisinya. Amin. Dak lupa jua salawat dan salam atas tercurahnya junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atas keluarga dan sahabat beliau, lantaran beliaulah kita dapat membedakan mana perkara yang hak dan mana perkara yang batil. Alhamdulillah, bila mari kita panjatkan syukur kepada Allah, kita dapat berkumpul di tempat ini dalam guna memperdengari aulia Allah. Kita syukur ngapa kawa mahadiri bacaan daripada munakib, jarang bula maka kawa kecuali urang nang sudah dikehendaki oleh Allah. Sama urang masuk surga tu kehendak Allah, bu Allah memperbuatnya. Jadi kita bersyukur bila kawa duduk di sini mendengari aulia Allah, termasuk membayar daripada kiparat, menabus dosa. Jadi apabila kita mendengar aulia Allah, membaca munakib wali-wali Allah, termasuk daripada kiparat, menghapus daripada dosa-dosa kita. Jadi dosa kita tu kadadaan. Makanya kadang-kadang manusia bula kada ngerti. Uyuh, uyuh tu menghapus dosa asal sabar. Nah, jadi kita tuntut ilmu walaupun ke negeri Cina, dituntut termasuk menuntut nang kebaikan. Seperti kaya mendengari ilmu-ilmu agama, mendengari pambacaan. Makanya ujar Imam Syafi'i, "Man arada dunya fa alaihi bil ilmi, wa man arada akhirah fa alaihi bil ilmi, wa man aradahuma fa alaihi bil ilmi." Barang siapa menghendaki dunia, pian cari ilmu. Menghendaki akhirat, cari ilmu. Menghendaki keduanya, cari daripada ilmu. Ilmu penting. Kenapa? Ilmu itu membawa ke alam kubur. Bahkan kalau kita ditanya, "Man rabbuka, siapa Tuhan engkau?" Allah. Waktu itu rancak mengata, "Allahu Akbar." "Wa man nabiyuka, siapa nabi engkau?" Pian rancak membaca salawat, rancak bemulutan, rancak membaca munakib. Itu termasuk cinta kepada Nabi, cinta kepada aulia Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Ngapa artinya, Bu? Dengan nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Lawan kita nih pada Allah tuh sayang. Sayang bula Maha Pengasih, diberinya tiap-tiap hari. Makanya di sini kadang-kadang jar pian, tabila ja malaikat tu turun ya sepertiga malam. Kongkuuk. Nah, itu turun para malaikat. Bagus bangun sepertiga malam. Cuma kadang-kadang boleh kita ni bisa jua malandau. Nah, malandau bang, pada nang baiknya sebelum urang bang subuh. Maksudnya, malainya, pang jurang hayam tu tahu malihat nang gaib-gaib. Inya kada sing dusaan. Ada kita, ada malihat, cakanya kita malihat tu bisa mamparapas bukahan. Sama kaya kita ni cakanya malihat iblis nang betanduk ngitu, ya nang jurang kahantuan. Nah, melihat nang kada ada ini kada melihat. Untung boleh kita kada melihat, caka melihat nang gaib-gaib ngitu pian takutan iblis ni betanduk. Betanduk, Bu, kenapa betanduk? Karena mana? Laknatullah. Asalnya dulu lawan Nabi Adam berseteru, maksudnya bermusuhan lawan Nabi Adam, disuruh sujud kada mau, makanya iblis diciptakan Allah api, panasan, tanah, tabuat, cuma kita ini boleh campuran tanah ada, Api ada. Coba pian api gusukakan tangan, panas kada? Nah, tanah pulang bila kada mandi sawat seminggu. Nah, bagi gendeki urang laus, buih tumbuh laus. Ah, lain tu lah, berarti tanah ada jua, api ada jua, angin ada jua, nang sakit parut. Angin tu ada dua, ada angin nang baik, ada angin mambawa penyakit. Makanya semalam ulun ulang, Bu, bila naikan pahala kita nang turun rahmat. Bila naikan dusa kita nang turun bala, ya bencana. Awak jaku samarap dingin nah angin tadi pang. Nah, marap dingin pambawaan angin tadi. Makanya angin tu ada dua, bila mambawa rahmat atau mambawa kebaikan. Mambawa rahmat atawa mambawa daripada kebaikan. Ada kalo jar pian paluhan nyaman jar baangin. Ading ini kenapa anginnya jar pina kada nyaman nah, aku langsung batuk, salisma. Ah, akibatnya di situ, Bu. Makanya kepada kita mula kita syukuri apa nang ada. Bila pian menyukuri apa nang ada, selamat tuh. Dunia selamat, alam kubur pun selamat. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi khassa auliya bil karamah. Segala puji bagi Allah yang menentukan daripada aulia tu nang bakal karamat. Makanya bila disuruh kalau kita datang ke kubur Khadijah mun kita mampu. Ngapanya tu, Bu? Zaman dulu urang bula zaman nang zaman dulu di zaman Rasulullah tu digusuk-gusukakannya tangannya ka kubur, kadang apa, Bu, kaya nang kuburannya teh dicium tangannya bau harum. Makanya urang wali-wali tu kebanyakannya bula bau harumnya, harum-haruman ni para malaikat katuju baparakan. Nah, makanya bula tanda-tandanya urang bagus tu di rumah ni ngapa? Ada nang kebaikan, urang baca Quran kah, jikiran kah, majlis taklim kah, ada ini apa pina bahamburan. Lagi nang pina bahamburan buat timbul kamih aja baunya. Nah, malaikat lambat turun. Kenapa, Bu? Karena mana nang najis-najis itu kada kawa. Makanya ada kalo sejarah Nabi, Bu. Nabi tu melewati kuburan. Lalu ngapa sakalinya sidin mandangar urang nang di dalam kubur ni disiksa? Disiksa oleh malaikat Nungkar Nangkir. Siapa namanya? Sebut dua tu pang. Nungkar Nangkir. Lalu Rasulullah ngapa? Maandak palapah kurma. Jar sahabat, "Ya Rasulullah, kenapa diandak palapah kurma? Urang nang di dalam kubur ini disiksa. Disiksa di dalam kubur ini bula." Lalu diandak sidin palapah kurma, sakira siksaan tu takurang. Handayang nyiur, batu putih atawa kambang tu mengurang siksaan. Ah, mengurang. Ada jua di zaman dulu, bula di zaman Rasulullah. Ada seorang laki-laki ini bilanya katujunya jarah datang ka kubur. Lalu nang di higa kuburan, nya kubur di rumah kita, Bu. Jadi nang ada kuburan ni, iti ja, iti anak ikam datang. Datang kita bila kita mailangi kepada kuburan, mama tahu, oh, anakku pang nang datang. Han, suka sidin. Walaupun kita bagana bula suka jua, apalagi kita bajikir. Datangi kuburan, sakira insaf diri. Datangi urang wali-wali, maambil berkah. Jarah kepada urang nang bakakaramat, berkahnya ngitu banyak. Cuma bula kita jarah kada mau pang bapadah-padah. Bila sudah jarah, jarah ai maambil berkatnya. Bila bapadah-padah kena kalau pina kada jadi pahala, riya gugurnya. Bapadah-padah, amun pian baca salawat kada papa. Makanya bula bila kita baca Quran, jikir, sembahyang, puasa, mun kawa jangan dikukuyahi. Amun kaya salawat tu kurang labih, salawat ini diterima, itu kelebihan daripada salawat. Salawat nang mana? Salawat ngapakah? Asal salawat nang kaya tadi, Bu. Ya Nabi salam alaika, ya Rasul salam. Itu mamanggil sidin. Lalu kadang-kadang kita diharumi, sakira Rasulullah senang, Khadijah senang, Rasulullah pun senang. Lalu seorang laki-laki tadi pulang datang kepada kubur, membacakan macam-macam. Baca nang bagus-bagus, turun rahmat. Jadi bila kita kada membacakan lagi, kada tadi, kada didapat lagi rahmat sidin turun. Urangnya sudah maninggal. Nah, umpamanya bila kita rancak bakirim kepada kawitan, Sakalinya kita sudah meninggal, habis ai sudah. Sini kau kurimi, Bu, kirimi bahwasanya orang berkirim kepada orang wali-wali Allah, berkahnya kepada kita. Wa ja'alahum, dan dijadikan mereka orang wali khulafa, artinya pemimpin. Pemimpin kepada kita, memimpin kita nang melajari kita ni, Bu, nah. Kaya Imam Syafi'i, Imam Malik, Imam Ghazali, itu ada kitabnya melajari kita cara-cara sembahyang, cara-cara nuntut ilmu, syukuri adanya sidin. Cakanya sidin bulik kadada, kayapakah kita? Cuma Rasulullah sudah berjanji, mau wafat Rasulullah, pasti ada pengganti-penggantinya. Wafatnya Nabi, pasti ada nang mangganti. Pasti ada nang mangganti, nang mangganti nang mana? Ya, orang aulia, aulia Allah. Pernah pula sejarah di zaman dulu, makanya kita tadi mengata bismillah. Arti bismillah menyebut nama-nama Allah. Ar-Rahman yang Maha Pengasih, Ar-Rahim lagi Maha Penyayang. Bahkan bismillah tu kawa diandalakan pula. Diandalakan ngapa? Bilanya pian ngapa haja pekerjaan, bila kada menyebut bismillah atau bismillahirrahmanirrahim, kurang berkat. Jadi berkat ngapa? Ibarat kaya beberkat, beberkat aja kurang berkahnya. Bila kita kada menyebut nama-nama Allah, handak basuh piring kah, ngapa kah, sebut nama-nama Allah. Sakira berkah itu menjadikan kepada, ada buah urang sejarah di zaman dulu. Bini-bini urang nang saleh, cuma lakinya urang wangal. Nah, makanya pula kadang kita ni kada pasti pang. Bininya pina paibadah, lakinya pina kucul. Kalau, Bu, lakinya pina paibadah, bininya pina kada tapi paibadah, jarang maka sama. Ha, ya kalau sama bini-bini itu jua, bininya pina bungas, lakinya kada. Lakinya pina bungas, bininya kada. Amun pacaranku bahari aja bungos-bungos. Bahari, sakalinya nang bapara lain, juduhnya kadada. Han, Bu, lamun kahandak kita babida. Ada yang ini ngapa? Sidin paibadah nang bini-bini ini. Pokoknya bila mambasuh piring kah, betatapas kah, awali sidin dengan bismillah. Tapi amun kaya kita nginum, makan-makan tu pula pasti sudah jangan kada mambaca. Bila pian kada mambaca, kita bercampur lawan iblis, bakawan. Makan tangan kanan, jangan tangan kiri, diubah. Di pian kenapa sakit, jai? Kaya apa caranya pian disambung lawan tangan kanan, gitu. Lalu sidin tadi pula betetapas bismillah, besesapu bismillah, pokoknya manjapai ngapa aja bismillah. Bismillah atawa bismillah, lakinya muyak mendangar bismillah aja. Ini ada jua kadang nang kada katuju. Han, Bu, urang manusia ini ada jua nang kada katuju. Sama kita nara membunyiakan mic ka bula di langgar nang nyaring-nyaring tu, ada nang kada katuju. Ada nang katuju. Amun katuju ya nang taguringan mendangar ayat-ayat Quran. Ada ini muyak ja ngitu-ngitu jua. Nah, padahal walaupun nang itu dasar nang itu-itu nang manang lagi. Mun lain daripada ngitu kaya bang, tetap kalo di mana bang ni kaya itu pang. Ada kah besuara, "Ayo sembahyangan, sembahyangan." Kadada. Pasti Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ngapa artinya? Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Asyhadu an la ilaha illallah. Menaik saksi tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Aku naik saksi Nabi Muhammad itu utusan Allah. Han, bila utusan Allah kita yakin. Makanya di situ kita, bila kita yakin di situ kita orang beriman, Islam, bukan insya Allah kena pian dimasukkan Allah ke dalam surganya aja beritaan, amin. Makanya Rasulullah bila pernah bercanda, ujar Rasulullah, bini-bini nang tuha ni kada mau masuk surga. Lalu menangis nang tuha, "Ya Rasulullah, ulun tuhuk sudah beribadah kada masuk surga, kenapa? Ulun tuhuk sudah beribadah." Ujar Rasulullah, urang masuk surga tu kada nang tuhanya, umurnya anum-anum. Ha, jadi jangan bingung pian belah. Ya, kadang ada jua urang betakun, "Aku ja tangan buntung ni kaya apa di surga?" Ampih buntung. Ha, batis nang pincat ampih bepincat. Ha, gula pokoknya taubah pang. Muha nang pina bakarayak, bahasa anu punya jerawat pina hibak ka. Ampih bejerawat. Ini nang urang nang panyakit tu di dunia haja. Amun sudah di akhirat, ampih. Lalu pula seorang perempuan tadi membaca bismillah, bismillah, bismillah. Pokoknya ngapa aja nang digawinya, lalu lakinya muar. Jadi lakinya ini orang bismillah, ha. Dijulungi bulah duit. Sakira ditumpalaknya. Nah, atar duit ini dulu, eh aja pang bulang, eh ja, itu pang kita nih. Mun yang tu kalau pina sagalianan pang dikit bulang mendangar tu nah. Cuma mun anu-anu kok kurang labih. Mun kaya kita ini paling manya Aluh, manya Amat, manya Utuh, paling itu aja lah. Amun nang yang-yang tu tapi ada lagi. Lalu bula ujar nang laki, eh nah, nah, duit simpani. Maka bula mun hukum agama kita ni nah, pian lagi bini-bini ni sekali pian tahu bula ni ulun menerang hukum haja. Kada bulih maambil duit laki selama kada bapadah. Jadi nang bulih ngapa? Bila laki-laki manjulung kada mampu. Umpamanya pian baranakan kada 100.000 nyar payu atau 50.000, manjulung udah 20, nah paksa diambil, itu orangnya kada mayu. Bila mayu cukup atau bapadah, ya nah duit kujumput, wah handak manukar anu, iya diajari laki, ayo ambillah kada apa-apa. Nah iya sudah ngarannya itu. Itu hukum agama, mula kada ulun melarang kada. Itu peraturan daripada hukum. Ada yang nang laki, eh jana, simpani duit. Nang bini ni menyimpan duit di 100.000 ini bepadah, bepadah ngapa? Babacaan Bismillahirrahmanirrahim. Nang laki manjuuk, manyinguk, bula di kamar manyinguk, nah di situ pang andakannya nah. Bila kina bini kina betetapas, pina lawas-lawas hanyar ku ambil, ku pindah ka bawah tilam pulang. An, boh. Bini bula betapas, diandak bawah tilam. Hari kalawan hari takuni, eh, mana duit tadi? Oh, jar nang bini, ada ai bawah tilam. Siniakan jaku handak parlu. Babaya nang bini bula handak naik, handak manyumput, langsung Allah berfirman, ujar Allah, Jibril, capati turuni, ambil duit nang di bawah tilam, andak ka lamari baisa. Sakali dibuka, dibuka bula, dibuka nang bini lamari, nah, ini asalnya di lamari, diandak lakinya bawah tilam. Dibuka apa? Bukanya apa? Bismillahirrahmanirrahim. Dibuka lamari, dasar ada tanganga nang laki. Ujar nang laki, dia sudah kupindah ka bawah tilam, dibuka bawah tilam, kadada lagi duitnya. Di situ pang berarti tapindah. Pelajaran kepada kita ngapa, Bu? Duit bula-bula bisa baberkat. Bila manabung, bismillahirrahmanirrahim, kalau pina baberkat. Makanya jurang bula kadang-kadang urang mamancing rejeki ngini ya lawan basadakah tu mamancing rejeki, pancingan. Nang satu dibayarakan 10. Ada kalau soal hintalu ampat bigi, 40 bigi. Gagantiannya dipancing. Bila kita mamancing, nang dapat banyak. Sama kita bula umpamanya pian handak mandulang, ngapa pancingannya, Bu? Palingnya ditimbai sidin dulu benih. Wah, betul bula lawan benih itu bula. Benih lawan amas tu pina bakakawan tu, jadi pian mandulang bagus, timbai dulu benih. Jadi di benih itu pian didulangi kalau pina baparak surangan. Allah nang mamarakan, bukan manusia. Makanya benih itu baruh, Bu, makanan kita hari-hari, jangan sampai dibuang-buang. Beras, iya jua. Jadi pina aku ja kalipai-kalipai lagi nasi besi. Cuma niat hati mambari makani iwak, kada papa. Amun niat pil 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 buang haja, disebut ngarannya ngitu mubajir, mambuang-buang harta. Jadi diniatakan mambari makani makhluk, makhluk Allah, lundu nang mamakannya han. Ada pian bahira tu pang, bahira tu bula mansyukuri pambarian Allah ampih sakit parut, cukup sudah ngitu. Maksudnya ada aja ibadahnya, apalagi makanan kita. Sebenarnya bula makanan kita ni kada anu, kukurang labih aja umpamanya pian makan gumbili lawan makan sate sama. Samanya ngapa? Bila sudah bahira. Amun nang di rakungan, nyata nyaman sate. Tapi amun sudah di dalam jamban, sama kakaya ngitu jua, kadada babida. Nah, samunyaan urang kada katujunya lagi. Makanya urang nang kada katuju apa, Bu? Jamban. Kuburan. Jangan tapi diparaki kalau kada penting. Tapi aku jadi handak bahira ka jamban. Handak mahadiahi kawitan, datangi ka kubur. Amun kada penting lisur, jangan ka jamban. Jangan ka WC, jangan ka jamban, atawa jangan ka kuburan. Karena mana tu kurang bagus. Nang bagus tempat masjid, langgar, majelis taklim. Nah, pasar kurang bagus jua. Kenapa kurang bagus? Karena mana di situ banyak nang caci maki, urang bakalahian, urang dusta-dustaan, urang kuriakan, nang kada mengingat-ingat Allah andaknya di dalam situ. Cuma bila kita perlu, handak batatukar perlu, bila sudah batatukar, boleh. Gitu kada apa-apa pula. Artinya memerluakan untuk sekira nyaman baibadah. Lalu buat duit tadi dibuka oleh nang bini, oh mak, ada tanganga laki, hanyar laki betul-betul tahu bahwa bismillah itu berkahnya daripada banyak, pula berkahnya daripada banyak. Dan lagi pulang, Bu, wa asyhadu an la ilaha illallah, bahwasanya tiada Tuhan yang disembah melainkan Allah. Artinya Allah tu nang satu nang disembah, tiada Tuhan.